Halo guys, dengan Andrian di sini dan ini adalah tas tentara atau tentara. Lihat, ada tulisannya Major 1.0 dan bermerek apa ini? Authentic Depot Cartens Tactical Support Corps. Ya, dari mereknya saja terlihat tas tentaranya atau tentara. Tas ini memiliki banyak kegunaan. Lihat kegunaan pertama, kita lihat di depan sini. Wow, jauh kali tangan saya guys. Mohon maaf tidak bisa terlihat. Cuma satu tempat saja nih. Ini untuk tempat apa nih kira-kira ini? Dan ini tempat kedua nih. Tempat apa ini? Ini tempat untuk tulis namanya ini guys. Nah itu. Oke. Dan ini tempat menaruh handphone. Oh, ini kita buka dulu guys. Kuat sekali. Yang ini satu lagi. Ini dan yang ini kegunaannya untuk mempererat nih guys. Mempererat supaya tidak barang tidak jatuh. Ini tempat handphone ya kan guys. Ini kita buka dan ini tempatnya. Dalamnya ada nggak ada tempatnya guys. Ini tempat pensil guys. Ini tempat taruh apa ini? Charger kadang guys. Charger apa gitu. Ini tempat taruh. Nggak tahu lah guys. Tempat taruh apa ini guys. Ini tempat label namanya tadi. Ini yang bagian yang ketiga, kita buka coba ini sih. Wow, ini beratnya kira-kira 2 kg nih guys. Belum ada isinya, udah 2 kg. Wow, lihat ini tempat apa nih guys? Jelas banget tempatnya nih guys, banyak kali. Di dalam itu ada tempat lagi guys. Sini. Oh, ini nggak ada lagi guys. Ini tempat apa nih guys? Saking banyaknya nggak tahu kita tempat apa ini guys. Tempat yang terakhir kita lihat nih guys. Wow, lihat. Oh, tempat laptop guys. Ini tempat laptop. Ini mungkin tempat laptop yang lebih kecil mungkin. Atau tablet atau iPad gitu. Di dalam sini tidak ada lagi tempat. Oh, keren sekali. Ini tempat taruh di pinggang supaya lebih erat. Mungkin pas naik gunung kan taruh ini guys. Dan yang ini sama yang ini untuk taruh di dekat dada nih guys, lebih rapi. Ini tempat apa ini guys? Oh,
Ini labelnya seperti apa guys? Oh seperti air gitu ya guys. Tempat parasut nih guys. Tuh ngambil hujan. Yuk kita buka dulu guys. Oh lihat, ini merek guys, Carpes Electrical. Kita pasangkan dulu ya guys. Wow, lihat, keren sekali. Seperti ini jadinya guys. Ini bagian depan, ini bagian belakang. Oh iya, ini guys, yang jelas ya guys. Ini guys, ini untuk busa agar punggung tidak kesakitan. Lembut bahannya guys, seperti busa. Biasanya di tempat tas lain pun juga ada seperti ini. Mungkin dengan model yang berbeda. Ini juga bagus guys. Ini bagus pegangan guys. Mungkin segitu aja ya guys. Tas tentara. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.